Hello น้องน้ำหอม Hello Hello น้องน้ำหอม Hello Good afternoon ค่ะ Good afternoon ค่ะ What were you doing? What were you doing? What were you looking from the window? You were looking at your mommy? You were looking at your Yeah mommy from the window, yeah? yeah เขามาตร Okay. วจวันวาเลนไทน์ค่ะก็เลยเดินไปดู Love Valentine's and Christmas. Yeah, okay. So tell me, how are you doing today? I'm doing well ค่ะ Oh, wow. I'm glad to hear that you're doing well. Okay. I'm doing well as well because I'm happy because today is what day is today? What the spatial today spatial day today. What is spatial day? The spatial day today is a Valentine's Day. Valentine days Do you like Valentine's Day? I like Valentine's Day Yeah, well, did you give any roses or chocolate to anybody? chocolate Oh, you gave some chocolate to your friends, yeah right? yes To the one that you have a crush on, any boys? Did you give some chocolate to any boy? money วันนี้ได้ให้ช็อกโกแลตผู้ชายไหมคะ ไม่ได้ให้ค่ะให้ตังค์ค่ะ You do you have a boyfriend? แฟนให้ Yes. เงินค่ะ Excuse me? แฟนให้เงินค่ะ อุ้ยตายแล้วดีจัง วันนี้ส่วน my husband นะคะให้ช็อกโกแลตเค้กปอนด์ใหญ่ โอ้ถูกใจที่เชื่อเลย ถูกใจเลยของเกณฑ์ชอบมากไม่ยอมให้เงินให้แต่ช็อกโกแลตเค้กแต่วันนี้ก็เลยสั่งมาทั้งช็อกโกแลตเค้กกับred velvet โอ้ ชอบชอบ red สองหน้า velvet นี้มากแล้วก็ and I also love coconut coconut cake เค้โอ้กมะพร้าวอ่ะชอบสามอันเนี้ย นุ่มละมุน Yeah, it's so soft and so good. yeah Now tell me, what time did you get to school this morning? I get I got เมื่อเช้า I นี้ต้องบ got อก I to got to school school at I got to school at 5:30 a.m. โอ้ไปถึงโรงเรียนตี 5 ครึ่งเหรอลูกอ๋อ get ชื่อตื่นค่ะ โอ้ I'm โอ้ get sorry up ลูก อะไร get อะไรต้องตอบก่อนอ่ะ I เthen get up เอามา Okay, one more time. What time did you get to school this morning? I got to school at 7:20 Oh, a.m. 7:20. Okay. นิสัSo ย you're, oh, no, not that late. 7:20. It's okay. And what time did you go to bed last night? Did you go to bed last night? Go to bed. I went to bed. I went to bed at 10 p.m. Oh, 10 p.m. Not late. It's good time. Yeah. Did you watch a movie on Netflix last night? Did you watch a movie on Netflix last night? No, No, oh, okay. You just went to bed right away. Mm. And did you listen to music last night? yeah, Ah, so you usually listen to music at bedtime, right? yes. What kind of music is your favorite? What I kind of music is your favorite? You like to listen to rock, pop, or mm, R&B, or love music?
love music. Oh, you say I like to listen to love music. I like to Listen to listen to to love love music. music. Yeah, exactly. I like to listen to love music too. I like music. Yeah. Okay, good. And did you have dinner? Or it's not dinner yet? No, No. Okay, so what time are you going to have dinner today? going to have dinner today. Yeah. I have dinner at 6. Oh, so you're gonna have dinner at 6? Yeah. You say, I'm gonna หนูจะกินข้าว6 โมงเย็นวันนี้ I'm gonna have dinner at 6 p.m. today. I'm gonna have Dinner dinner at 6 6 p.m. today. today. Yeah, come again. So what time are you going to have dinner? I'm gonna have dinner at 6 p.m. Oh, okay. So your mom's gonna cook for you? Mom cook for you. Wow, because cook for me is mom's gonna cook for me. Mom, Mom's gonna cook for me. Mom, I'm the Mom's gonna cook for me. Mom's gonna cook for me. Oh, because she is a good cook, yeah? Yeah. Yeah, she is a good cook เพราะว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยทำอาหารเก่ง Okay. So today we have just a little time, like only 30 minutes or half an hour, but that's okay. วันนี้ที่เชอร์จะให้น้องน้ำหอมฝึกฟัง วันนี้เราจะเน้นเรื่องการฝึกฟังนะคะ Okay. Let's see what you're gonna do. Wait. วันนี้ขอแบบฝึกหัดเป็นฝึกฟังนะคะ Let me make sure เอาอ่านง่ายๆก่อน Okay. So น้องน้ำหอม look listen I want you to listen okay listen Okay, teacher. okay to the video maybe 2 to 4 times 2 to 4 times ประมาณ2ถึงกี่ครั้งคะ 4 ครั้งค่ะ and then you have to repeat แปลว่าพูดอะไรคะ พูด พูดตาม เท่าที่เราได้ยิน ไม่จำเป็นต้องเก็บคำหมดได้ยินอะไรออกเสียงงั้นก่อนนะลูกผิดช่างมันไม่รู้ความหมายช่างมันเดี๋ยวเราจะเห็นเฉลย Okay. Okay you got it I get it. You say I get it or I got it teacher got it teacher can you say I got got it it. teacher I got it, teacher. Okay now let's start with number 1 okay Okay. here we go I like to read history books. I like to read history books. Okay what you hear ออกเสียงมาก่อนลูกเราได้ยินอะไรออกเสียงตามไปก่อน I อะไรคะ what did you hear I like to eat fish box. No problem Okay I'm gonna let you listen 2 more times เราจะฟังทั้งหมด4 ครั้งนะคะขออีก 2 ครั้ง Okay listen again Okay. แล้วพอได้ยินก็ออกเสียงตามไปเลยผิดถูกช่างแม่งมันก่อนลูก I like to read history books. one more time I like to read history books. Okay ออกเสียงเลยลูกเราได้ยินอะไรคะ What did you hear I like to read history books. Close แปลว่าใกล้เคียง Okay now take a look ก็ให้มองเลยนะคะ take a look at the correct sentence มองบนหน้าจอเลยประโยคที่ถูก I like to read history books. Listen again listen first I like to read history books. ออกเสียงตามเขาเลยค่ะ repeat after them I like to read history books. คำนี้นะคะ this word we don't say history we say history 2 เสียงพอ history History books. yeah okay listen to teacher and repeat after me okay I Okay. like to read history books I like to read history books. one more time say again I like to read history books. ออกเสียงแบบซนๆ3 ครั้งติดกัน I like to read history books I like to read history books ไปเลยค่ะ3 รอบเลย
I like to read history books. I like to read books สระอุ I like to read history books. I like to read history books. I what like does to it read yeah history books. good job history แปลว่าอะไรคะ what does it mean History ประวัติวิชาอะไรคะ ประวัติประ ศา วั สตร์ ติศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่า ฉันชอบอะไรลูก อ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ใช่ เราแปลจากหนังมานะฉันชอบอ่านแล้วก็หนังสือก่อนแล้วค่อยตามด้วยคำขยายคือคำว่า history โอเค หนูชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ โอเค เดี๋ยวทีเชอร์ลองถามคำถามแล้วหนูเอาประโยคนี้มาตอบนะคะ What book do you like to read? What book do you like to read? I like to read history books. Yeah, come again. Excuse me. I like to read history books. Good job. หนูลองแต่งประโยคสิลูกเปลี่ยนบ้าง หนูชอบอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ เราก็เปลี่ยนคำประวัติhistory เป็นคำว่า English ไป I like to read English book. sometimes. I like to read English book. Good I job. like to read English book. I like to read English books. Okay. หนูชอบอ่านหนังสือการ์ตูน หนังสือการ์ตูน we say comic books. Comics book. Let teachers write down first. Comics book. Comic. I like to read comics book. Come again. I like to read comics book. Good job. Read comics book. Good job. Very good. ชอบอ่าน Okay. หนังสือการ์ตูน Okay. Now listen to number 2. Are you ready for number 2? I ready. Okay. You say am ready. Teacher am. I'm ready, teacher. Good job. Now listen carefully. The war ended in 1945. The war ended in 1945. ได้ยินอะไรออกเสียงตามแม่งก่อน The was the war 1935. okay almost like close okay listen 2 more times okay ออกไปก่อนช่างแม่งมาลูกผิดถูกช่างแม่ง The war ended in 1945. The war ended in 1945. okay And was in the 1945. because you said the right year หนูพูดปีถูก 1945 right okay now take a look The war The ended war- in 1945. listen again The The war war ended in 1945. the war ลูก okay listen to teacher the war ended มันเติมตัวมันโทรได้ชุดดีแล้วมันเติม ed เราต้องเบิ้ล2เสียงเป็น ended okay ended. the war ended in 1945 The ข้อ war สอเราจะอ่าน ended. ทีละ2ตัวใช่ไหมลูก 19 ก่อนแล้วก็ 45 okay come again The war ended 1945. อย่าลืม in ลูกเวลาพูดถึงปีต้องมีคำว่า in ด้วย The war ended in 1945. yeah the war ended in 1945 The ปี war ข้อสอ ended เราจะ in อ่านเป็นทีละ 2 ตัวใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้แปลว่าอะไรคะ what does it mean war like คนฆ่าฟันกัน อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรแบบชิงดินแดนกันเมื่อก่อนมักมีอะไรคะ ศึก like no ศึกสงคราม exactly what is สงคราม in English สงคราม war the war exactly ended ก็คือมันจบใช่ปะคะ ending เคยได้ยินไหมคะจบหรือสิ้นสุด สิ้นสุด ในปีไหนคะ 1945 ค่ะ แค่นี้เองมันจบไปแล้วเป็นก็เลยเติม ed ended โอเค โอเค สงครามจบสิ้นสุดไปแล้วในปี 1945 พูดว่า The war ended in 1945. yeah come again The war ended in 1945. okay very good now I'm going to ask you the question listen carefully hey น้องน้ำหอมลูก in what year did the war end in what year did the war end
The war ended in 1945. Yeah, come again. The war ended in 1945. In what year ก็คือในปีไหนใช่ไหมคะ ใช่ ที่สงครามจบสิ้นหนูก็ตอบตรงนี้ไป Okay, got it? I get it. Okay, very good. Next one, number 3. Listen carefully, okay? Okay, teacher. My grandfather was a soldier. My grandfather was a soldier. Okay. Oops. I'll repeat just what you heard first. My green ended the flower. Okay, good job. Now listen two more times, okay? My grandfather was a soldier. My grandfather was a soldier. Okay. My grandfather's the flower. Oh, okay, no problem. Okay, now My grandfather was a soldier. listen again. My grandfather was a soldier. Can you repeat? My grandfather was a soldier. Listen to teacher. My grandfather was a soldier. Soldier. มันมีสิ่งเชื่อม was เห็นไหม was แล้วไม่ใช่ was Was นะคะ a ตรงนี้ก็จะเป็น soldier จะไม่เป็น soldier นะคะ soldier. Was a Okay. soldier. Listen My to teacher again. My grandfather was a soldier. Was a soldier. Go. Was a soldier. My grandfather was a soldier. Yeah, faster. พูด3-4 รอบให้มันเร็วขึ้นเลย My My grandfather grandfather was a soldier. was a soldier. My come again. grandfather was a soldier. Okay. My grandfather was a soldier. My grandfather was a soldier. Okay. My grandfather was a soldier. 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 Yeah. My grandfather was a soldier. Soldier, you know what job is that? Soldier. Soldier is just like fight in the war. Soldiers fight in the war. ใครลูกที่เข้าไปสู้รบในสงคราม เพื่อปกป้องดินแดนให้เราฮะ Was that อาชีพอะไรลูกที่ soldier แปลว่าอะไร อาชีพอะไรที่ไปปกป้องดินแดนสู้รบในสงครามให้เราคะอาชีพอะไรเอ่ย I have no idea. Okay, no problem ทหารไงลูก Oh, เพราะฉะนั้นทหารภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ soldier. Soldier, yeah. Soldier. Okay. What about grandfather? What does that mean? คุณตา คุณตาหรือคุณปู่ก็ได้ คนฝรั่งมันไม่แยกแยะ grandfather ก็จะตาหรือจะปู่ก็ grandfather ทีนี้คำว่า was ก็แปลว่า เคยเป็น คุณตาเคยเป็นทหารคุณปู่เคยเป็นทหารแสดงว่า คุณปู่ของฉัน ก่อนหน้านี้ตอนหนุ่มๆเคยทำอาชีพเป็นอะไรคะ เป็นทหารค่ะไหนลองพูดซะคุณปู่ของหนูเคยเป็นทหารนะเชอร์ My grandfather was a soldier. Come again. My grandfather was a soldier. Good job. Now I have a question. I'm going to ask you the question. So, what job did your grandfather do? What job did your grandfather do? My grandfather was a soldier. Okay, very good. ลองเปลี่ยนบ้าง คุณปู่ของหนูเคยเป็นคุณหมอ How do you say that? ลองเปลี่ยนสิคะ My grandfather was a doctor. Good job. Come again. My grandfather was a doctor. Okay. What job did your grandfather do? What job did your grandfather do? ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ อาชีพอะไรก็ได้ลูกตังค์ไหมเหอะ My grandfather was a soldier. เป็นหมอบ้าง
My grandfather was a doctor. Okay wow nice And soldier. now number 4 อ่ะจดไปเลยก็ได้ลูกจด you can just take notes okay already took notes right Yeah. yeah you finished. finished yeah you finished okay so what listen The king lived in a castle. The king lived in a castle. repeat first The king castle. yeah you hear the king blah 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 castle right okay now listen 2 more times Father was a soldier. The king lived in a castle. The king lived in a castle. The king lived in the castle. right okay now take a look The king lived in a castle. The king lived The king lived in a castle. เนื่องจากมันเป็นอดีตมันเลยเติม ed ลูกเนาะก็จะแปลว่าlive ก็คืออาศัยอยู่ใช่ไหมคะ live in ทีนี้มันเติม ed ไปกลายเป็นอดีตนะเนาะเป็นอดีตสิ่งที่มันจบไปแล้ว ตรงนี้เราก็เลยต้องออกเสียงใหม่เป็น lived in Lived in. มันมี castle. การเชื่อมเสียง lived in jin King lived in the castle. yeah the king lived in a castle The king Okay. lived in the castle. castle ออกเสียงไม่เหมือนมีตัว t เลยเห็นไหมมันตัดตัว t ตัดเสียง t ออกเลยเหลื Castle. อเคนเป็น castle Castle. The Okay. king lived in the castle. yeah come again the king lived in the king lived in a castle พูดว่า the king The lived in king a lived castle in the castle. The yeah king come again lived in the castle. The king lived in the castle. castle what does that mean I have no idea. okay good job castle means ปราสาทหรือพระราชวังก็ได้ลูก Oh. ก็น่าจะหมายถึงเหมือนพวกเรื่องเล่านวนิยายแบบเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระทั่งหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาองค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาศัยอยู่ในปราสาทเนาะปราสาทหรือพระราชวัง Okay, teacher. มันจะเหมือนแบบนิทานอ่ะ หรือพระรา โอ ช เคพระราชวังหรือปราสาทเนาะเป็นแบบเหมือนในการ์ตูนนะลูก it's like a Disney cartoon Okay. I finished, teacher. good job say again the king lived in a castle The king lived in a castle. now teacher has a question where did the king live where did the king live The king lived in the castle. one more time The king lived in the castle. and the king lived in a castle okay good job number 5 listen okay Okay, teacher. She studies ancient Egypt. She studies ancient Egypt. She studied English catalogs. okay no problem listen 2 more times Lived in a castle. She studies ancient Egypt. She studies ancient Egypt. She studied ancient Egypt. wow good job close now take a look She studies ancient Egypt. listen again She studies ancient Egypt. okay can you repeat She studied ancient ancient Egypt. Egypt Egypt. this is ancient Ancient. Egypt okay she studies ancient Egypt she studies ancient Egypt Egypt. She Okay. studied Egypt. You know what does it mean study? You study every day at school. Study แปลว่าเรียน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเรียนหนังสือเนาะ เรียนศึกษานะคะ And what about ancient? Can you say ancient? Ancient. Yeah, ancient. What does it mean, ancient? Do you know or you have no idea?
I have no idea. Okay, no problem. Ancient means โบราณนะคะ โบราณ แปลว่าอะไรคะเนี่ยหล่อนไปศึกษาอะไรคะเนี่ย หล่อนไป หล่อน ศึ ไป กษา หรือว่าร่ำเรียนเรื่องอะไรคะ วิชาอะไรคะ ใช่ แกจากหลัง โบร มาหน้า อะไรโบราณลูก Egypt Egypt หนูรู้จักวัฒนธรรมพวกอียิปต์โบราณไหมลูก เคยเรียนมาในวิชาประวัติศาสตร์ วิชาประวัติศาสตร์พวก วันแม่ มันเป็นพวกวิชาสังคมลูกอันนี้อยู่ในโซเชียล อ๋อ พวกวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของชาติ โบราณ อื่นนะลูกหนูรู้จักพีระมิดไหมคะ อ๋อเลิกค่ะ นะคะเป็น Ancient Egypt เนาะ อ๋อ โอเค so once again หล่อนศึกษาเรียนหรือร่ำเรียนเกี่ยวกับอียิปต์โบราณ วัฒนธรรมอียิปต์โบราณไหนลองพูดสิคะ can you say that She studied ancient Egypt. come again She studied ancient Egypt. yeah ancient ก็แปลว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ Ancient โบราณหรือเก่าๆ ancient say again ancient Ancients. Okay I have a question what does she study what does she study She studied ancient Egypt. Okay, once again, what She does she studied study? What does she study? She studied ancient Egypt. Good job ที่จะถามว่าหล่อนเรียนอะไรใช่ไหม What does she study? Yeah? เรียนอะไร Okay เขาก็เรียนอียิปต์โบราณ Okay, next one, number 6. Listen. The museum opens at 9. The museum. How to get the most of Grammarly free. It's Kayla on behalf of Grammarly to tell you all about Museum opens at 9. Okay, listen again. Opens at 9. The museum opens at 9. Listen again. The museum opens at 9. Okay, repeat first. The museum opens at 9. Okay, no problem. Okay, let's listen 2 more times, okay? Ancient Egypt. The museum opens at 9. The museum opens at 9. The museum opens at 9. Wow, now take a look at the correct answer. The museum opens at 9. You're correct. The museum opens at 9. มันมีสิ่งเชื่อม Z9 ไหม SATZ มันเชื่อมเวลาเราออกเวลาตรงเชื่อมเราต้องออกไวๆห้ามเบรกนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เชื่อมปกติเนาะ Can you Museum repeat? opens at 9. The museum opens at 9. Opens at 9. The museum opens at 9. เห็นไหมเวลาออกไวมันจะเป็น Z เลยเห็นไหม The museum opens at 9. What does it mean? What does it mean? Museum. What does it mean, museum? I have no idea. Yeah, okay. Museum means พิพิธภัณฑ์จดไปค่ะพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ Do you know พิพิธภัณฑ์ Do you ever go for a field trip to the museum? Yeah. เราเคยไปเขาเรียกอะไรนะfield trip ก็คือไปทัศนศึกษา ใช่ใช่ ที่พิพิธภัณฑ์ที่พิพิธภัณฑ์ไหนคะ Which museum did you go? อยู่ที่บางแสนค่ะมา In บุรพา Chonburi. Yeah. Okay. Did you have fun? Yeah. พิพิธภัณฑ์เขียนยังไงวะน่าจะอย่างนี้แหละโอเค ถูกแล้วค่ะ Opens. What does it mean? Opens. Open เปิด กี่โมงคะ What time? 9 โมงค่ะ ก็น่าจะหมายถึง9 โมงเช้า เช้า ใช่ไหมคะหรือ 9 a.m. right? Yeah. Once again you want to say พิพิธภัณฑ์เปิด9 โมงเช้า How do you say that? The museum opens at 9. One more time. The museum opens at 9.
พิพิธภัณฑ์เปิดพิพิธภัณฑ์เปิด10 โมงเช้าบ้างเปลี่ยนเป็น10 โมงบ้าง The museum opens at 10. Yeah come again The museum opens at 10. The museum opens at 10 okay now teacher going to ask you question สุดท้ายแล้วลูกป่าน What time does the museum open What time does the museum open The museum opens at 9. Yeah come again The museum opens at 9. Yeah very good the museum opens at 9 เก่งมากเลยลูกน้ำหอม เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ5 โมงวันนี้เราเรียนครึ่งชั่วโมงนะคะเชื่อมีสอนต่อเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันพฤหัสศุกร์ของน้องน้ำหอมยังเรียนได้อยู่เนาะที่เชื่อยังจองไว้ให้อยู่นะ โอเค นะ ค่ะ คะ พยายามอย่า cancel บ่อยนะลูก โอเคค่ะพอดีว่า เรี ติ ย ด นบ้าง ส่งใบงาน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันลูกโอเค bye for now ค่ะ บ๊ายบายค่ะ teacher thank you โอเคค่ะ